Bo ta druk, bo ta riba un kore kore i en realidat bebia bo ta lubida riba bo mesun nutrishon. Tin manera pa hasi esaki fit den bo bida okupa i sigur den e lokura den fin di aña. I nos tin e trikinan pa siña bo kon pa hasié. Beyesa. E suplemento ku tur hende muhé tantu anhelá p'e finalmente a yega eksklusivamente na Gianni's Nutrition Center. Gianni's Nutrition Center ta sumamente orguyoso pa ta lansando e liña nobo aki ku yama Miss Fit. E tin asina hopi opshon pa nos komo hende muhé. E produkto aki ta wòrdu kreá, diseñá spesialmente pa nos komo hende muhé pa yuda nos baha peso hopi mas lihé. Miss Fit Tin e pakete ideal pa trece padilanti no solamente miho aspecto fisico di bo, pero tambe e mihor opcion nutritivo. Miss Fit tin tambe su producto di su Complete Protein Shake, esaki ta yuda bo pa bo tin sinti hopi mas yen y come menos, algo sigur cu anos ta buscando na e momentonan aki. E tin flavorsnan super dushi, sabornan diferente. Manera bo por wak entre otro nos tin nos chocolate, nos tin nos banana flavor, e ta keda na bo gusto. Pa esnan ku mester e extra boost meinta i otronan ku mester un man pa baha e peso indeseá. Nos tin nos fat burner, e yama Miss Fit Burn, lokual ku sigur ku nos ke hasi den gym i e ta na bo e extra energy boost ku abo tin mester. I no solamente nos no ta keda limitá na fat burner o na protein shake, pero lokual ku ta esensial promé ku bo kuminsá ku bo workout pa bo tuma bo powder di bo energy boost. Pasobra esei ta lokual ku abo lo tin mester. Hopi di nos tin bes no ta tuma prekoushon òf sa en realidat kiko ta primordial nutrishon ku nos kurpa tin mester di dje. E produktonan aki ta wòrdu trahá kompletamente natural, basá riba fruta i bèrdura, algu ku abo tin mester i nan ta gluten free, algu sigur ku anos ta bai tin mester. Opta pa un bida saludabel i pakiko no, yuda un ser kerí tambe. Boso ta buskando e regalo spesial pa bo yuda bo special friend pa asina aki baha peso un tiki mas lihé? Mi ta konsehá bo bin kinan. So no solamente nos por tin diferente packagesnan pa ofresé na awe, pero tambe un gift certificate ku lo ta perfekto. I pa kasualidat e ta den nos promoshon pa e luna aki, dus mi ta konsehá bo bin kinan pa bo haya bo èkstra deskuento. Pasa bishita Gianni's Nutrition Center situá na Hendrikstraat 19 òf yama nan na 582 8352. Beyesa.